السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے شکر گزاری کے معیار آپ کے عمل اور شہادات کا ذکر جلسہ سے پہلے خطبہ میں نے کیا تھا. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şükran, duygular, teşekkür etme vasıfı ile ilgili onun sünnetinden ve onun şükür standartından jalsadan önce bahsediyordum. Bugün de ondan biraz bahsedeceğim. Allah-u Teala'nın şükür ile ilgili o en ufak teşekkürlerle duyguydu. En ufak meseleyle ilgili Hazreti Anas bin Malik şöyle diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kul bir lokma yediğinde Allah hamd ettiğinden Allah-u Teala sevinir. Bir yudum su içtiğinde de ona hamd etmesi sevinir. Hazreti Ayşe diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eve girdi ve bir ekmek parçasını gördü, onu eline aldı, onu temizledi ve yedi. Ve şöyle buyurdu. Ey Ayşe, Ey Ayşe, saygın şeye saygı göster. Bu rızk nimeti başka milletten alınca ona geri verilmez. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en ufak şeyden dolayı şükür ederdi. Ve ailesi de bunun telkinde bulunurdu. Bunun için eğer rızkımızda bereket istiyorsak o zaman Allah-u Teala'nın nimetine teşekkür etmek zorundayız. Hazreti İbn Abbas diyor ki Mekke fethi gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuzeni Ümmü Hani'nin evine gitti. Acıkmıştı. Ve şöyle buyurdu, yemek var mı sende? O dedi ki bende kuru ekmekten başka bir şey yok. Ve bunu sadece takdim etmekten ben utanıyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onları getir. Onu suya batırdı. Ümmü Hani tuz getirdi. Dedi ki Resulullah dedi ki başka böyle yemek var mı? Dedi ki sirke hariç bir şey yok. Resulullah dedi ki onu getir. Onu ekmeğin üstüne onu koydu. Onu yedi ve Allah'a hamd etti. Ve şöyle buyurdu ki işte sirke ne güzel bir yiyeceğidir ey Ümmü Hani. Eğer bir evde sirke varsa o fakir olmaz. Biz yaşadığımız ülkelerde birçok nimetten istifade ettiğimiz halde ama Allah-u Teala'nın buna rağmen Allah-u Teala'nın teşekkür hakkını etmiyoruz. Ufak ufak şeylerden dolayı Allah-u Teala'ya şikayet ederiz.
böyle getirilmedi, şöyle getirilmedi, evde yok diye. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bu teşekkür etmeyenlerin tablosunu böyle çizdi. O şöyle buyurur. Üzerinde bir yırtık elbise olunca ağlıyorsunuz. Ve diyorsunuz bizim kısmetimiz ne kadar kötüdür, ne kadar şanssızız. Bizde şey yok, giyecek bir elbise yok ama onlara böyle yırtık bir elbise verilince onların onlar Allah'a hamd etmeye başladılardı ve derlerdi ki ne kadar güzel bir elbisedir Allah-u Teala'nın bize verdiği. Onların eline bir kuru bir ekmek geçtiği zaman derlerdi ki ne büyük Allah'ın nimeti bize verildi. İşte bundan dolayı onlara kuru ekmek hangi fayda sağladıysa o size pilavlar size o fayda sağlamıyor. Size bugün kime pilav nasip oluyorsa onu yiyor. Ama yedikçe de işte hem yiyor hem de yok bende falanca şey yok diye keşke benim de böyle tatlı da olsaydı diye ağlamaya başlıyor. İşte eğer o tatlı nasip olursa diyor ki falanca yemek niye yok? Ve eğer o birisine mercimek yemeği verilse diyor ki bana işte et niye nasip değildir. Ama kime et nasip oluyorsa o diyor ki ben pilav niye verilmedi diyor. Kime 4 ekmek nasipse o yemek niye nasip değil diyor. Böylelikle Hazreti Müslim Maud ayrıntılarla bunu anlatılıyor ve diyor ki ama sahabanın durumu buydu ki bir kuru bir ekmek onlara verildiği zaman onlar düşünürler ki biz buna hak etmedik. Bu Allah'ın lütfudur. Allah-u Teala bize bunu inayet etti, bize bunu verdi. Bunun neticesinde bu kuru yemek yemenin neticesinde ki onlar teşekkürlerle duygu olurdu. Ve onlar içinde büyük bir azım vardı. Ve onların teşekkür duyguları bu kuru ekmek daha da artırırdı. Mekke fetih olduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 10.000 kutsilerle, kutsallarla girdi ve Mekke'nin büyük insanlar ki hayat boyunca İslam'a düşmanlık etmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki gidin ben size hiçbir şey demeyeceğim. Ondan sonra bu Hazreti Ümmü Hani'nin olayı yazılıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o fetheden sonra Ümmü Hani'nin evine gitti. Onun kuzeniydi. Amcasının kızıydı. Ve demin de anlattığım gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yemek için bir şey var mı? O dedi ki bir şey yok. Sadece işte evde kuru ekmek var ve sirke var. Evet, kuru ekmek var. Birkaç günden duruyor evde. Ve onu getirdiği zaman Resulullah dedi ki ne güzel bir ekmektir sen niye üzülüyorsun? Ve yemekte bir şey yok diyorsun yemek için. Sonra su getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekmeği suya bitirdi ve sonra sordu ki bir yemek var mı? Dedi ki bende nerede yemek nerede nasip işte. Bende sadece sirke var. Sirke var bende. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ne güzel bir yemektir bu. O sirke getirdiğinde yukarıda da anlattığım gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ekmeği batırdı ve onu yemeye başladı. Hazreti Müslim dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sirkeyi de Allah'ın büyük nimeti saydı ve kuru ekmek yemek suretiyle onun lütfunu şükretti. İşte hazım olayı insanın kalbi mutluluk verilir. Eğer bir insan mutlulukla çok
değersiz bir şeyde yerse o ona bir güç verir. Ama eğer üzüntü içinde ve nankörlük duygularla çok güzel bir şeyde yenilirse o ona güç vermez. İnsanlar diyor, zannediyorlar ki bize çok eşya verilmeli ve bizim elimizde olan azdır. Ama ashab-ı kiram şöyle düşünürlerdi ki biz aslında ağza hak etmiyorduk ama bize çok fazla verildi. İşte onların şükür etmenin yolu buydu. Onun için onlara verilen en ufak bir ekmek bile, en ufak ekmek parçası bile onlara fayda sağlıyordu ama size onar ekmek de verilse o fayda sağlamıyor. Bunun sebebi budur ki siz şimdiye kadar iman lezzetine varmadınız. Sizin kalpleriniz hala bundan habersizdir ki Allah-u Teala büyük bir şan, yüce bir iş için, manevi bir iş için sizi yarattı. Ve Allah-u Teala manevi bir inkılap için ve değişim için size bu dünyaya getirdi. Eğer Allah-u Teala birisini en yüce bir hedef için yarattıysa onun karşısında dünyanın en büyük kral bile bir hiçtir. Ama siz bu makamınızı anlayacağınız yerde, farzlarınızı yerine getirdiğiniz yerde siz bu küçük ufak şeyler için konuşuyorsunuz. Siz bu değersiz ufak şeylere ilgileniyorsunuz ve diyorsun şu verilmedi, bu verilmedi. Ama eğer siz farkına varsanız hangi makam için yaratıldığına dair, hangi iş için yaratıldığına dair o zaman sizin kalpleriniz mutlulukla dolar ve en ufak yiyeceği bile sizi güç verir ve o size buna göreviniz yerine yapmayı ehil yapar. Ama bir reçetesine her ahmedi içindir. Eğer onun ama özellikle vakfı zenginler için bu önemlidir. Ve onun bunun çok ihtiyacı vardır. Hem kendileri bu şükür duygularla dolu olacak hem de aile ve çoluğu çocuğunu bunu araştıracaklar. Çünkü o büyük ve yüce bir hedef için kendine vakfettiler. Ve bu büyük amacı elde etmek için büyük onların güzel örnekleri olmalı. Bu örnek olurlarsa bu maksat elde edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın hizmeti ve onlara nasıl teşekkür ederdi, ne kadar onlar dualar ederdi. Bu konuda bir rivayet vardır. Ebu Kutade radıyallahu anh şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitap etti ve şöyle irşad buyurdu. Siz bütün gece ve bütün akşam yürüyeceksiniz ve yarın inşallah suya varacaksınız. Bir yolculuk vardı ise insanlar yürüdüler, kimse kimseyle ilgilenmedi. Hazreti Ebu Kutade diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüyordu. Gece yarısı oldu. Ben onun yanındaydım. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyukladı ve o suvari uzunluğunda bir tarafa eğildi. Ben onun yanına gitti ve ben onu uyandırmadan onu destekledim. Doğru bir şekilde suvari oturdu. Sonra gecenin büyük kısmı geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar uyukladı ve ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i destekledim ve ben onu ve uyanmadan tekrar uyanmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düzgün bir şekilde oturdu. Tekrar gecenin son kısmına geldiğimizde tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde eğildi ve ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yanındaydım ve o düşmesin diye onu ben destekliyordum. Destek veriyordum. Ben ona yaklaştığımda ona tekrar destek verdiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı, dedi ki ne kimsin? Ben efendim Ebu Kutade'yim. Dedi ki sen ne zamandan beri benim yanımdasın? Ben dedim ki efendim geceden beri sizinle beraber yürüyorum. Bunu da şöyle buyurdu.
sen beni koruduğun gibi Allah-u Teala da seni korusun. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar şükürgüzar bir insan değil. Hazreti Muhammed diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah-u Teala Mekke vadisi benim için altın yapmak bana sordu yapıp ben dedim ki ey Allah hayır onu benim için altın yapma, ben istiyorum ki bir gün aç kalayım, bir günde tok olayım. Çünkü ben tok oldum sana hamd edeyim ve sana şükür edeyim ve aç olduğu zaman senin bir acizlik içinde, tevazu içinde sana dua edeyim. Hazreti Abdullah bin Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su içtiğinde üç kere onu üçe bölerek içiyordu ve bir kere içti ve soluk alırdı. Üç kere böyle yapardı ve bu aslında Allah-u Teala hamd edeceği ve bu aslında hem sağlık için de önemlidir. Bu şekilde suyun içilmesi. Bir keresinde bütün bardağı bitirmezdi. Buhari'de Hazreti Ebu Hureyre'den bir rivayet vardır. Uzun bir rivayettir. Diyor ki Allah'a yemin ederim ki ondan başka mabul yoktur. Bir gün ben çok acıkmıştım ve aç olduğumdan dolayı yani ve ben aç kaldığım için karnıma taş bağlardım. Bir gün diyor ben bir gün olaydı diyor. Kaç gün böyle bunun üzerine bu açlık üzerine geçiyordu. O diyor ki bir gün ben yol üzerine oturdum ve çok kötü bir durumdaydım. Oradan Hazreti Ebu Bakır geçti. Ben ona Allah'ın kitabından bir ayeti okudum ve dedim ki bu fakirlerin halini sormak soru ne demektir ve ben sonra onu anlaması açıklayıp geçti. Sonra Hazreti Ömer geçti. Ona da aynı soruyu sordum. O da işte ayetin manasını açıklayıp geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada geçti. Aynı şey ona sordum. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve benim durumumu anladı. Benim çehremden bunu anladı ve dedi Ebu Hureyre benimle beraber gel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber gittim. Eve gitti. Evdekiler orada bir bardak süt vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu getirdi ve dedi ki ey Ebu Hureyre Ehl-i Sufa'ya yanına geç, onları çağır. Bunlar işte hep cami orada duran insanlardı. Her vakit orada, her zaman orada duruyorlardı. Ve yemek falan gelirdi zaman onlara verilirdi. Ben onlara verdim. Ben şunu düşündüm ki bu kadar azıcık süt var. Ben bunu daha fazlasını hak ediyordum. Eğer onlar gelirlerse bana hiç bundan nasip olmaz. Ben bundan içerlerse oradan bir şey bana nasip olacağını hiç ummuyorum. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emri olduğundan dolayı ben onu yerine getirdim ve onları çağırdım. Onlar hepsi geldi, yerlerini aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Ebu Hureyre bunları al ve bu insanlara içir. Ben diyor o bardak aldım ve sırasıyla herkese vermeye başladım. Birisine verirdim, o doya doya içerdi. İkinci, üçüncü hepsini içirdim ve onlar hepsi doya doya içti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o bardağı geri aldı, onu eline aldı, bana baktı, gülümsedi ve dedi ey Hureyre, ben dedim lebbeyk ya Resulallah. O dedi al sen bundan iç. Ama dedi ki ben ve sen kaldık. Resulullah ben dedim evet ya Resulallah doğruyu söylüyorsunuz. Dedi uç. Ben içmeye başladım. Ben dedim ben doydum. Dedi yok iç.
O Resulullah üst üste dedi, iç diye dedi. Ben en sonunda dedi ki size hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki ben çok duydum. Resulullah dedi ki bana ver. Ben Resulullah verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala önce şükretti. Halbuki o da açıydı. Ama önce Allah-u Teala şükretti ve o ağırtan sütten içti. İşte bu teşekkürdür. Ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şükran duygularıydı. Ve Allah-u Teala onda bereket koydu. O sütte o hepsi içti. Ashab da içti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da içti. Hazreti Ayşe dedi ve Resulullah şöyle buyurdu. Eğer birisine iyilik yapıldıysa ve onu karşılığını versin ama eğer birisinin bunu karşılık verme gücü yoksa o ihsanını başkalarının ondan bahsetsin. Ve kim sahte olarak kendi büyüklüğünü söylüyorsa halbuki onda o büyük değildir. O yalan elbise giymiş gibidir. Yani başından sonuna kadar yalancıdır. Asvad bin Zahab bin Abdülmunaf bin Zahra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. İçeri girmeye izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey daim içeri buyur. O içeri buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için çarşafını serdi. Ve dedi buyur. Ve dedi çünkü dahi babaya yerindedir. Ey dayım kime bir ihsan edildiyse ve ona şükür etmiyorsa ve ona şükür etmiyorsa en azından o ihsandan bahsetsin. Çünkü ondan bahsedilince sanki ona teşekkür etmiş gibi olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretine baktığımız zaman bir sayesiz olay vardır bu konuyla ilgili. Mesela Hazreti Hatice radıyallahu anh onun zevcesiydi ve her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona çok değer verirdi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok güzel davranırdı. Mekke'nin zengin bir kadındı ve her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber yürüdü. Ve her zorlukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le karşı ihlas ve vefa gösterdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zaman onun vefatından sonra bile onun güzelliklerinden bahsederdi. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'den bahsedince ve onu öldüğü zaman onu çok severdi. Bir gün ben kıskandım ve dedim ki Allah'ın Resulü sen her zaman o yaşlı ölmüş kadını hep anıyorsun. Halbuki Allah-u Teala sana ondan daha hayırlı hanımlar verdi. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır Allah-u Teala ondan daha hayırlı hanım bana vermedi. Çünkü Hatice millet beni reddedince beni kabul etti. Ve onlar reddediyordu, o tasdik ediyordu. İnsanlar malından beni mahrum edince o mali bana yardım etti. Ve Allah-u Teala ondan bana evlat da verdi. Ve diğer hanımlardan evladı yok. Ve hayat boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hizmetlerini unutmadı ve hep şükretti. Aynen bunun gibi dostlarına da şükrederdi. Bir keresinde Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'in arasında bir ihtilaf çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu haber ulaştığında ve o Ebu Bekir'in birçok ihsanından bahsetti ve ashab-ı kirama Ebu Bekir'e eziyet vermeme konusunda uyardı. Her ikisi meselelerini Resulullah'a getirdi. Hazreti Ebu Bekir diyor ki yok ben
yanlış yaptım. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah, ben yanlış yaptım. Ben haksızlık yaptım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in dediklerini ondan vermedi ve Hazreti Ebu Bekir'le tartıştığından hiç hoşlanmadı ve dedi ey Ebu Bekir Allah sana örtücü davransın ve sana yardımcı olsun. Ve Resulullah dedi ki ey insanlar Allah beni size gönderdi ve sizler dediniz ki sen yalancısın. Ama Ebu Bekir dedi ki sen hakkı üzerindesin. O canıyla ve maliyle bana destek oldu. Acaba siz benim bu arkadaşımı benim için bırakmaz mısınız? O 2 kere bunu söyledi. Bundan sonra Hazreti Ebu Bekir hiçbir zaman eziyet vermedi ve her zaman ona iyi davranıldı. Hazreti Ebu Said Hudri'den rivayettir. Şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana hitaben şöyle dedi. Allah bir kuluna yetki verdi. İster dünyaya sersin, ister Allah'ın indindeki nimeti tercih etsin. Bunun duyunca Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başladı Ebu Said diyor. Ve diyor ki biz çok taaccüp ettik, çok şaşırdık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kuldan bahsediyor. Yetki verilen bir kuldan bahsediyor. Ama Ebu Bekir ağlıyor. Aslında bundan murad Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Bu yetki verilen. Hazreti Ravi diyor ki Hazreti Ebu Bekir bizden en fazla ilim sahibi bir insandı. O ağlamaya başladı. Ve dedi ki siz en çok bana ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sizden en çok bana iyilik yapan Ebu Bekir'dir. Hazreti Ebu Bekir ağladı çünkü o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat vaktinin yaklaştığını anladı. Mekke'de türlü zulmedilince Müslümanlara ve o zaman Müslümanlar Habeşistan'a gittiler ve oradaki kralı onlara orada emniyet içinde barındırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu iyiliğini hiç unutmadı ve hem kendi fiilleriyle ve hem sözleriyle onlara hep onların iyiliğini unutmadı. Ona hep teşekkür etti. Oradan bir kervan geldiğinde ve bir vafet geldiğinde, bir heyet geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona saygıdan dolayı çok saygı gösterdi. Ve dedi ki onları bizim ashab-ı kiram dedi ki ya Resulallah siz kendinize geldiniz. Biz bunu yapardık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o benim ashabıma çok ikramda bulunmuştu. Onun için ben istiyorum ki onun iyiliğinin karşılığını kendi vereyim. Bu vefat ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu padişah vefat ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenazesini kıldırdı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman 4 tekbir getirdi bu cenazede. İşte Ansar'ın amellerinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in teşekkürden böyle bahsediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin 3. senesinde hicret edip hicretten önce işte Medine'den gelen 70 kişi onun biat etti. 13. seneydi bu. Peygamberin 13. seneydi. Onlar söz verdiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde biz ona canımızın pahasını koruyacağız. Bunun üzerine ve sahabi dedi ki ya Resulallah bizim Yahudilerle bize
bizim eski ilişkilerimiz vardır ve biz sizi destekleyince o bize düşman olacaklardır ve biz ama sonra Allah-u Teala size galip getirdiği zaman siz tekrar Mekke'ye belki gelirsiniz. Sonra da hayır kesinlikle böyle olmayacak. Sizin kanınız benim kanımız olacak. Sizin dostunuz benim dostum olacak. Sizin düşmanınız benim düşmanım olacak. Hazreti İbn Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını gidermeye gittiği zaman gidecekti. Ben onun için abdest için suyu getirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunu kim getirdi? Ben getirdim dedi. Ya Resulallah bunu Resulullah bana dua etti. Bu da onun için bir teşekkürdü. Khaybar gazvesinden sonra Hazreti Safiye ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi. Ve Hazreti Ebu Eyyub Halid bin Zeyd gece boyunca Resulullah'ın çadırının dışında nöbet tuttu. Sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktığında ve dışarıda onun nöbet tuttuğunu gördü. Dedi ki ey Ebu Eyyub hayırdır niye duruyorsun? Ben dedi ki ya Resulallah ben bu kadın hakkında sizinle ilgili endişe duydum. Çünkü onun babasını sen öldürdün Hayber'da ve bu yeni Müslüman oldu. Onun için benim içime bir korku ve endişe meydana geldi ki bu kadın size zarar verir diye. Ravi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ihlasını görünce onun için dua etti. Ey Allah Ebu Eyyub bütün gece beni koruduğu gibi sen de onu koru. Mutum bin Adi öyle bir kişiydi ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zulümlerinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zulümden korumuştu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e geri geldi. Taif'ten geri döndüğünde Mutum bin Adi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yanına aldı ve himayesini aldı ve onu Mekke'ye sokmuştu. Muhammed bin Cübeyr babası Cübeyr bin Mutum'dan rivayet ediyor ki Bedir isimleriyle ilgili Mutum bin Adi bugün hayatta olsaydı ve bana bunlar hakkında bunların serbest bırakılmasını isterseniz ben ona serbest bırakılırdım. Hazreti Mirza Beşir Ahmet diyor ki bu Mutum koyu bir müşrikti ama ve bu durumda vefat etmişti ama çok efendi bir insandı. Nitekim Peygamber Efendimiz Taif'ten geri geldiğinde Mutum bin Adi Resulullah'ın koruma altına aldı. Ve bu ihsanından dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeler yani ben onu bırakırdım böyle onlar söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında birisi ona iyilik yaptığında hiç unutmazdı. Ve ona bilfiil teşekkür ederdi. Dünya düşkün olanlar gibi o ihsanın karşılığını bir kere verdiği zaman ya ihsanın karşılığını verdiğin yeter diye düşünmezlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayat boyunca ona şükran duygularla karşılardı, teşekkür ederdi. Abdullah bin Abi Rabiye Makzumi babasından rivayet ediyor. O diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hunayn gazvesi gittiği zaman 30 ya 40 bin borç aldı. Hunayn'dan geri geldiğinde o geri ödedi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti ki Allah Teala senin elinde ve malına bereket versin. İşte böylece ve işte kim bu demek karşı kim borç verdiyse ona teşekkür etmek de önemli değil. Hazreti Amr bin Akhtar diyor ki bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su istedi. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kaba su getirdim. Onun içinde bir kıl vardı. Ben o kılı dışarı çıkardım.
Bu çok bakın ufak bir şeydir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muhabbet verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ey Allah, Allah'ıma cemmelo, ey Allah onu güzel yap. Her olay ne olursa olsun en ufak bir olay olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşekkür ederdi. Ravi diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duasının etkisini gördüm. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duası neticesinde 93 yaşına kadar bu yaşadı bu sahabi ve onun başında ve sakalında hiçbir aklaşmış kılı yoktu. Hazreti Kutada diyor ki Hazreti Enes'den duydu. Hazreti Ümmü Süleyman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hizmetçisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti ki ey Allah bunun malını ve evladını bereket ver. Ve Hazreti Enes diyor ki bu rivayet öyle bu dua öyle kabul edildi ki benim evladım bugün neredeyse neslin 100'e kadar ulaşmıştır. Hazreti Cabir diyor ki Resulullah diyor ki kime ihsan edildiyse ve ona şükür kim ondan bahsettiyse ona o teşekkür etti ve kim onu sakladıysa ona nankör davrandı. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediye alırdı ve onun karşılığında verirdi. Hazreti Cabir bin Abdullah diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisi bir hediye buyurdu ki kime bir hediye verildiyse eğer onun gücü varsa bu hediyenin karşılığını verdim. Eğer bunun gücü yetmiyorsa onu en azından onu övsün yani hediye vereni övsün. Çünkü kim onu övdüyse ona şükretti ve kim onu gizlediyse ona teşekkür etti. İşte bu aslında güzel ahlaklardır. Bunun toplumda gerçekleşmesi lazım. Sevginin ve kardeşliğinin meydana gelmesi için. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki bir Bedvi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir deve yavrusunu hediye olarak verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun karşılığında ona 6 tane deve verdi. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki bir keresinde birisi Resulullah aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi ve ondan bir şeyler istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona 80 kiloya yakın borç yiyeceği alıp ona verdi. Yani tahıl falan ona verdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri verirken ona borcunu da verdi ve onu o kadar da teşekkür etmek için hediye olarak daha fazla verdi. Hazreti Ebu Hanife diyor ki Tamim bin Avs Dari Suriye tarafından Medine'ye geldi. O geldiğinde Cuma gecesiydi. Ve o iplerinde Mescid-i Nebevi'de işte mumlar ve astı. Ve güneş battığında o kölesine dedi ki bunu güzel bu mumlar yak veya bu kandiller yak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camiye geldiğinde onun aydın olduğunu görünce sordu kimin yaptı dedi ki Tamim Dari yaptı. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti. Ve dedi sen İslam'ı nurlardan da Allah dünya ve ahirette seni nurlandırsın. Ve dedi ki eğer benim bir kızım olsaydı ben senin nikahına verirdim. Yani o kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu fiilini övdü ve değer verdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaza dururdu. O kadar uzun dururdu ki onun ayakları şişerdi. Bir keresinde Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah sen niye böyle yapıyorsun? Halbuki Allah-u Teala sana senin her türlü günahından seni korudu. Önceki sonraki günah hepsinden. Dedi ki acaba ben Allah'a şükür eden kul olmayayım mı? İşte anlaşılan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer ayaklar bir rahatsız olduğunda
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturarak namaz kılardı ancak oturarak namaz kılardı. Ancak Fatiha suresi ve diğer sureleri okurdu. Ancak ruku için ayağa kalkardı ve tekrar rukuğa giderdi. Hazret Ata rivayet ediyor ki bir keresinde İbn-i Ömer ve Ubeydullah bin Ömer Hazret Ayşe'nin hizmetine geldi ve dedi ki Ummul Müminin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilginç olan şeyini söyle. Onda gördüğün bir şey. Hazreti Ayşe Resulullah şöyle dedi. Ağladı o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e anarak. Dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in her yaptığı ilginçti. Ve bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece benim yanımdaydı. Benim yanında yattı ve dedi ey Ayşe bana izin ver ben gideyim ve Rabbime ibadet edeyim. Ben de Allah'ın adına yemin olsun sizin isteğinize saygımdan dolayı ben izin var dedi. Resul sallallahu kalktı ve abdest aldı ve ondan sonra o kadar ağladı ki onun gözyaşları sinesine dökülmeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra sağ tarafa yaslandı ve oturdu ama tekrar onun elini yanağının altına koydu sağ elini ve tekrar ağlamaya başladı. O kadar ki yeryüzü döküldü onun gözyaşları. Ezan okundu ve Hazreti Bilal geldi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bu halde görünce dedi ki ya Resulullah siz niye böyle ağladınız? Halbuki Allah Teala sizin günahlarınızı hep affetti. Resulullah dedi ki ben neden Resulullah aleyhi ve sellem dedi ki ben Allah'a şükür etmeyeyim mi? Şükür eden kul olmayayım mı? Bugün benim Rabbim çünkü bugün benim Rabbim İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil albâb ellezîne yazkurûnallâhe kıyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ardı Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila subhâneke fakina azâbennâr ayetlerini indirdi. Yani Allah-u Teala gökleri ve yeryüzü ve arasındaki gece ve gündüzün ihtilafında birçok ayet vardır. Ve Allah ananlar ayaktayken, otururken ve yan yatarken onlar Allah'ın yarattıkları konusunda gökyüzü yeryüzünde tefekkür ederler. Böyle dua ederler. Ey Allah sen bunları yersiz yaratmadın. Bizi ateş azabından koru. Hazreti Müslim radıyallahu anh ki bu ben şükür eden kul olmayı açıklarken şöyle diyor. Diyor ki Ayşe acaba sadece Allah'ın işidir ki o muhsin olsun, ihsan etsin. Acaba kul kendi vazifelerini yerine getirmek zorunda değil midir? Eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o bütün fedakarlıklara rağmen bütün o Allah'a karşı besleyici sevgiye rağmen eğer o Allah-u Teala huzuruna o kadar uzun ayakta duruyorsa gündüz vakti ibadet ederdi ve hayatını en uygun bir şekilde Allah-u Teala mulaki olacak şekilde hayatını geçirirdi. O zaman diğer insanlar hangisi ganidir sorumluluklar konusunda, kendi sorumluluklarını yerine getirmek konusunda. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor, Peygamber Efendimiz namazlarda o kadar ağlardı ki ve uzun kıyam ederdi, dururdu ki ayaklar şişerdi. Ashab-ı kiram derdi ki
Allah-u Teala senin önceki ve sonraki günah hepsini bağışladı. Niye bu kadar kendine meşakkate ve zahmete sokuyorsun? Niye o kadar ağlıyorsun? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Allah'a şükürden kul olmayayım. İşte bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in teşekkürüydü. Biz Allah-u Teala'nın nimetlerine şükür edelim ve şükran duygularınız nihai dereceye vardıralım. Şükür etmek sadece boş oturmak demek değildir. Amelden uzaklaşmak değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem takvanın en yüce seviyesindeydi ve abd-i şükür en teşekkürden kul olmak için o bir seviye ulaştı. Ve bize dedi ki siz de Allah-u Teala şükreden kul olun ve Allah-u Teala'nın hakiki abd olmanın hakkını ödeyin. İşte insan Allah-u Teala'nın lütufları Allah'ın artınca o kadar onun ibadet seviyeleri yücelir ve şükür de onun artar. Allah-u Teala'nın fazılları neticesinde insan tembelleşmez. Tersine ibadet ve teşekkür de ilerler. Hazreti Müslim radıyallahu teala diyor ki karım hay tu mara kardı gustar diyen kişi ne kadar ahmaktır. İşte bu Farsi bir şairin şiiridir. Yani diyor ki Allah-u Teala'nın lütufları beni güstah kıldı. Çünkü Allah-u Teala'nın lütufları insanı güstah yapmaz ve onu asi kılmaz. Onu daha çok teşekkürde ve itaatte artar. İşte sizler önceden daha ziyade şükür edin. Çünkü Allah Teala diyor ki lan şakirtum la azidennekum ki size eğer bir şey verildiyse ona şükür ederseniz size ben daha çok vereceğim. Allah Teala bizi gerçek şükür edenlerden kılsın. Hakiki abid olan, ibadet edenler olun ve onun lütuflarını elde edenlerden, daimi olarak elde edenlerden olalım. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.